Nawr te gyfeillio, dyma chi fryd sy'n prysur gwneud ei farc yn y Deyrnas Unedig. Y ddafad smortiog o'r Iseldiroedd a Harry Priest sy'n parhau gyda fi wrth fy ochr i o langwm fyna. Nawr, i ti wedi bod yn bridio Texel ac yn adnabyddus iawn am hynny, ond ti'n newydd entro mewn i'r bryd arbennig yma sy'n tu ôl i mi. Do, wnaethon ni'n portio criw bach o ddefed ryw 20, just ar ôl Covid. O'r Iseldiroedd wedyn? Ie, o'r Iseldiroedd. A wedyn mae rhain yn nhw dal i fynd wan, a dyn ni just bridio off heina, dyn ni dal i fynd. Byddwn ni yma llynedd. Dyn ni wedi bod yma ambell waith yn y blynyddoedd diwetha, ond na, honestly, maen nhw'n ddiawl o fryd da, yndyn. Maen nhw'n aml bwrpas, yndyn nhw. Maen nhw yn gigog, maen nhw yn hyfryd i edrych arno, yn boblogaidd gyda phlant a thyddynwyr, a hefyd maen nhw'n eitha tawel. Yndyn, maen nhw'n geletach na be mae lot o bobl yn meddwl hefyd. Maen nhw'n gallu mynd ar unrhyw fath o dirwedd, unrhyw fath o dywydd rili, gen ni acw anyway. Gen ni ddim un o'r ffermydd neisia, diolch yn Iseldir i gyd, maen nhw'n gallu mynd fyny'n hollol iawn. Ond peth gorau iddo fi ydy, maen nhw'n ofnadwy maternal, maen nhw'n famed da iawn hefyd. Maen nhw'n cymryd at rhywbeth a maen nhw'n magu rhywbeth. Ni yn osbarth yr wy'n hwrddod, a maen nhw'n dawel achos drychan nhw, maen nhw'n rhydd nawr i wneud be maen nhw am, a maen nhw'n aros gyda'i gilydd yn ddof yn dyn nhw. Cael bach o sbri hefyd. Wel, yndyn. Di rei fi ddim fel ein i gyd da. Ond yn reiddiol o'r Iseldiroedd o ochr orllewinol yr Iseldiroedd, a o'n nhw'n pori ar diroedd mawnog yn reiddiol. Fel o'n i'n dweud, maen nhw wir yn gwneud off bron iawn i ddim byd. Maen lot mwy o nodweddion i'r bryd mae fe mae pobl yn siarad amdan. A maen nhw'n lladd allan ar percentage da iawn iddyn ni adre. Dyn ni'n croesio nhw fo miwl. A mae'n bechod. Mae o'n bechod. Does e ddim cweith yn marchnad commercial iddyn nhw eto. Ond gan bod nhw'n fryd mor newydd, dwi'n siŵr wneud pobl gychwyn clocio ymlaen yn slo bach. Wel, bod nhw'n gymarol newydd, mond y chweched tro maen nhw wedi cael dosbarth yma i hunain yn y sioe frenhinol, ond erbyn hyn, maen nhw'n un o'r brydau mwy aniferus yn y sioe. Maen nhw wedi tyfu'n gyflym, ydyn nhw, un o'r diedelloedd pedigree sydd wedi tyfu mewn poblogrwydd mwyaf cyflym yn y Deyrnas Unedig. Ie. Na, dwi'n meddwl bod nhw wedi bod yn dda iawn fatha society yn promotio, a maen nhw wedi cael i'w seli'n bob man mewn bob hawan, a maen nhw ar gael i rywun, mae pob yn gwybod lle mae'r sel nesaf. Ac eleni, mae'r sioe frenhinol wedi cael yr ymrydedd o gael y sioe genedlaethol y bryd yma yn y sioe frenhinol yn y tro cyntaf. Mae hwnna'n beth da, sioe genedlaethol y ddafod yma. Wel, ynddi, nath i ennill yr Interbryd llynedd yn do, a dwi'n meddwl bod hynna wedi digwydd erioed i bryd i fod dod mewn i'r sioe a ennill yr Interbryd o fewn 5 mlynedd. Dwi'n meddwl bod o'n iawn gamp o'i hun. Wel, mae yna hen hanes, ond os rili, mor ifanc yw'r bryd yma yn y sioe, fe enillon nhw prif bencampwriaeth y sioe nôl yn 2023 gyda Ali Jackson a'r mab Robbie a hannar fam. A wedyn, y gil wobr y flwyddyn ganlynol a'r brif wobr y llynedd eto. Felly, maen nhw'n cyrraedd y brig yn aml iawn am bryd newydd. Wel, ie, mae'n rhyfedd. Diolch bwys lle ti'n sbio, nid i fynd rwnd y ring ar dde Mercher pan mae'r bridiau gyd i mewn, a maen nhw wastad i weld yn tynnu llygau pob ac ysdi neb yn siŵr lle i sbio arnyn nhw. Anhygoel. A mae rhaid sefydlu'n gynnar iawn fan hyn yn y sioe frenhinol. Yn y ffair eia, ni'n chwilio am gig, a dyna yw pwrpas y sioe, yr ffair eiaf, yn dyfe, a pob un ni'n gweld yn y cystadlu wedyn, mae'r rhaid cael cig yw'r peth gorau a peth bwysig. Ond fan hyn yn y sioe, mae'r unwedau'r bryd yn bwysig hefyd, achos taw edrych mae fwy o bwyslais ar magu fan hyn, a bridio a geneteg a'r pedigree, yn dys e? Yn enwedig yn y dosbarthau Dutch Spotted ma ac yn y bridiau o'r fath, maen nhw gyd yn mwy o'n bridio. Ond eto, dos e ddim bridio heb gig, marchnad cig ydy beth eisiau tu ôl o bridio i gyd, ond mae'r bridio i lot o bobl yn fwy o ddiddordeb na beth ydy o swydd, ond dwi'n gwybod fel ffaith bod, dyda bod hanner hein yn y cylch ma rwan, maen nhw'n byw oddi ar y bridio, ond na, mae bridio, mae'n y ffordd cywir, anyway, maen nhw'n gyd yn dilyn i gilydd, ond yn y ffordd gorau posib. Wel, dyma chi ragflas o ddosbarth yr wy'n hyrdod Defaid smortiog o'r Iseldiroedd. Peidiwch a symud ymhell, mae yna fwy i ddod. Wel, ymlaen â ni ar sioe a da ni'n mynd draw at meini rwan sydd yng nghanol y Defaid. Wel, Harry Priest o Langwm yn sylwebu ar y dosbarth wy'n hyrdod smortiog o'r Iseldiroedd, a Harry, fi'n credu bod gyda ni ganlyniad. Oes. Dwi'n meddwl bod i wedi gwneud gosod o ffordd cywir anyway, mae hwnna'n ddiawl o. Mae'n anferth y moyn hwrdd.
Swn i'n dweud bod nhw wedi cael ei enni'n go gynnar, ond hynny mae'n glam poen, ydy. A lle fod yn bwerus iawn pan fyddwn ni'n dod i bencampwriaeth yr wy'n hyrddor rhyngryd yn hwyrach nad yn yr wythnos. Mae'n anferth yn dweud? Mae'n hawdd anghofio am y gystadlaeth hwnna, ond mae'n gystadlaeth dda ar dosbarth wy'n hyrddod yma. Ond mae'r ail safle ar y safle'n gry iawn hefyd. Mae wedi bod yn ddosbarth gry iawn ar y cyfan, dwi'n i'n dweud. Darren Whitcomb o fferm Lloegr yn Aberhonddu'n ennill y wobr gyntaf. Chloe Harding o Swydd Gaer yn y ail. A wedyn Darren eto yn ennill y trydydd safle. Ie, dwi'n siŵr nawn ni weld nhw yn yr pencampwriaeth. Wel, diolch o galon i ti, Harry. Nawr fi'n draw i weld sut mae'r teimladau gyda Darren erbyn hyn. Well, congratulations! Thank you very much. That's amazing. Well, yes. 2 red cards already. Well, I know. It's only Monday morning. Well, we'll see. He is massive. Oh, he's a good top, yeah. He's Happy with him. really square and wide, isn't he? Yeah, no, he's nice, to be fair. How many of these have you got? About 35 views. So, yeah. Well, you've had Keep a good trying. start to the show. He might be dangerous in the Ram Lam Champion later on in the week as well. You never know. Good luck. See how it goes. Good Cheers. luck. Thank Diolch. you.